Anda boirare engara. Hai, hai. Hai. Neeri apa iltung'anak tina rishata nepeji nkang'itie nikisukuri ntiaraki enkuretisho amu kiure enara ooltung'anak aaponu enakop. Metaa ore enakop ang' eshomo apa sinye tiatua ina kumoi elelo tung'anak nitu kitum enetanang'a nepuo kuna masaa enye naa ntokitin naata thamana teyiok. Neeku ore naa pee atua eninko kuna suruti ainei niata nayieu najo kamaa kuna suruti ainei niata taata iyie neeta nkunonok meekure aa kuna ainei kaa barakinoto natii. Do I feel whether they're ours? No. Yeah. And I think we feel like we're just taking, we're stewarding them, the collections. But legally, they are in the ownership of the University of Oxford. Yeah.